kita membuka satu lembaran baru, terutama sekali untuk rakyat Sabah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya keluar, saya berhenti daripada UMNO bukan karena untuk kepentingan diri saya, tetapi adalah kepentingan rakyat negeri Sabah dan negara Malaysia yang ada. Kalau saya bertahan dalam UMNO, Barisan Nasional, jadi Yasmin, Pak Turut, Pak Ambuk, saya selamat dalam Barisan Nasional. Tetapi oleh kerana saya janji dengan Tun Mahathir dulu, saya kata saya boleh masuk dalam UMNO, tetapi jangan sekat saya menceritakan tentang soal kepentingan rakyat Sabah. Sebab rakyat Sabah masih ketinggalan, tuan-tuan dan puan-puan. Kita tengok di kawasan kita ini, kita lihat di kawasan ini 20 tahun dulu, contohnya jalan raya 8 kaki aspal. Sampai sekarang Barisan Nasional masih jalan raya 8 kaki juga, tuan-tuan dan puan-puan. Hasil minyak cukup banyak, hasil kayu balak cukup banyak, hasil-hasil yang lain cukup banyak. Tetapi yang ambil, yang kaya ialah kroni-kroni kawan-kawan pemimpin UMNO Barisan Nasional di Sabah, termasuklah juga di semenanjung Malaysia. Sebab pimpinan Sabah kaya. Apabila ada RM, cukup untuk membutakan pemimpin di Kuala Lumpur, pemimpin Barisan Nasional. Saya sebelum saya keluar, tuan-tuan dan puan-puan, saya jumpa Perdana Menteri. Saya lapor apa yang berlaku di Sabah. Bukan saja tentang korupsi, tetapi juga penyelulingan kuasa dan tindas menindas, cadas mencadas di dalam UMNO dan juga Barisan Nasional. Apa Perdana Menteri bilang? Oke, kita selesaikan lagi. Saya tunggu 7 bulan, saya tunggu. Lepas itu saya jumpa sekali lagi 13 hari bulan Maret, saya jumpa lagi. Mana yang kata mau tukar? Dia kata pelan-pelan, kita mau pilihan raya. Kita tukarnya. Kita mau pilihan raya. Jadi saya kata, oke lah, kalau kita tunggu pilihan raya, tunggu pilihan raya. Bila pilihan raya? Belum, pelan-pelan dulu. Kenapa mau takut pilihan raya? Sebab UMNO Barisan Nasional tidak confident untuk mereka menang dalam pilihan raya, tuan-tuan. Mereka takut untuk mengadakan pilihan raya karena ada lagi mau dibagi-bagi. Bagi Prem, tuan-tuan pun 5 juta kononnya pengundi dapat. Tetapi tuan-tuan tahukah, lebih daripada separuh yang dapat itu adalah penyokong parti dalam Pakatan Rakyat yang menyokong parti pembangkang. Bukan semua yang 5 juta itu tuan-tuan akan mengundi Barisan Nasional. Mereka kena tipu. Kalau ada, ambil lagi, tuan-tuan. Jangan undi sekali-kali Barisan Nasional. Itu duit kita, itu duit rakyat, itu duit daripada minyak, itu duit daripada kayu balak, bukan daripada poket pemimpin-pemimpin Barisan Nasional, khususnya pemimpin-pemimpin UMNO di Sabah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi justru itulah, apabila saya menyadari sesuatu yang tidak baik, sesuatu yang akan merugikan rakyat Sabah, yang disebut oleh yang berbahagia Datuk John sebentar tadi, kad pengenalan palsu keluar, PTI semakin berleluasa. Ini adalah tanggung jawab kerajaan pusat. Kerajaan negeri kononnya bahwa Sabah ini fake deposit, tetapi sebenarnya Sabah ini adalah fake deposit untuk pelarian dan pendatang tanpa izin. Kalaulah tuan-tuan dan puan-puan, kita di Sabah ini dianggap sebagai fake deposit, kita sebenarnya malu kita. Terlalu murah kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kalau fake deposit, hari ini saya fake deposit di Alliance Bank atau di CIMB Bank, tapi kalau turun mau juga saya tidak mau pindah, saya punya fake deposit di tempat lain dengan lain. So, tentu kita mau pindah kan? Ya. Mau tukar kan? Tukar, tuan-tuan dan puan-puan. Jika kita tidak tukar dalam masa ini, tidak ada masalah lagi untuk kita tukar. Tuan-tuan akan menangis darah sekalipun, tidak lagi boleh, sebab mereka ada kuasa dan orang tanpa izin ini mereka akan bagi kad pengenalan 1 tahun saja untuk mengundi.
Kita ada bukti teman-teman, bukan cakap saja. Kita ada bukti. Dan Tuhan ada bukti. Ada lebih dari 252.000 orang mereka sudah masukkan di negeri Sabah ini, tuan-tuan dan puan-puan. Boleh kita kasih biarkan lagi nih? Boleh kita lagi biarkan, tuan-tuan? Kalau tidak, nah inilah masanya apabila bubar parlemen, bubar di undangan negeri, satu demi satu, orang asal, orang Cina, orang Melayu, orang Bumi Putra, orang Dusun, orang Bisaya, orang tempatan, mistik mengundi Pakatan Rakyat. Hari ini kita mengadakan di sini. Mereka juga buat pak ceramah, berbuka puasa, pegawai kerajaan diugut, lantikan politik diugut. Tapi hari ini tuan-tuan dan puan-puan, di pekarangan ini, di pekarangan pondok saya ini bukan rumah. Ini pondok saja. 26 tahun jadi wakil rakyat, saya tidak memperkayakan diri saya, tuan-tuan, tetapi saya mau keadilan dan juga pembangunan untuk rakyat, tuan-tuan. Ada orang cakap, jatuh lagi kaya. Ya, saya kaya. Kekayaan saya, tuan-tuan dan puan-puan, tidak lain tidak bukan, ialah rakyat yang bagi saya kekayaan. Karena rakyat yang menyokong saya. Rakyat yang akan menyokong Pakatan Rakyat dalam pilihan raya umum yang ke-13 ini, tuan-tuan dan puan-puan. Ayo, kapal sudah berlabuh. Bos kita Datuk Seri Anwar, rakan-rakan pimpinan daripada PAS, daripada DIP, dan juga daripada SAP dan lain-lain parti yang ada bersama dalam pakatan. Ayo kita masuk kapal yang baru ini, tuan-tuan dan puan-puan, dan pelayanan kita ke destinasi yang kita tuju. Jangan lagi ikut kapal barisan yang sudah bocor. Macam parlemen juga pun sudah bocor. Itulah tanda dia bahwa Barisan Nasional juga akan bocor dan tenggelam, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apabila isu parlemen bocor, kalau kabut mereka cari uang. Siapa dapat? Brunei juga dapat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Proyek daripada 400 juta, Istana Negara 2 tahun kemudian jadi 800 juta. Setahun mau siap jadi 1.2 bilion. Bayangkan, tuan-tuan, ini adalah duit rakyat. Siapa yang dapat? Kruni-kruni pemimpin-pemimpin Barisan Nasional. Rumah saya masih pulau. Hari ini sebagaimana disebut tadi, lupa saya sebut. Tadi 4 majelis. Apabila mereka tahu saya bawa majelis ini, mereka pun kalang kabut. Mau buat majelis juga. Konon-kononnya mau lawan majelis ini. Saya pikir lebih daripada 20 kali jumlah ini, tuan-tuan, daripada majelis mereka. Inilah kerajaan Barisan Nasional. Asal dengar orang mendatang, mereka pun bilang, hehehe, kita buat majelis juga. Mereka tidak ada kerja lain. Patut mereka tidak perlu buat majelis ini. Perhatikanlah apa rakyat mau buat. Dengarlah apa percakapan pembangkang. Dengarlah apa yang disuarakan oleh Datuk Seri Anwar demi untuk rakyat Sabah, demi untuk rakyat Malaysia. Tetapi mereka halang orang datang. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, ramai yang ada di sana sudah berada dalam kemah ini. Betul tidak? Betul. Tukar dia. Mereka kata, orang UMNO kata, orang Barisan Nasional kata, Datuk Lajim tidak ingat budi. Budi apa yang saya perlu ingat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kalau kerana dilantik sebagai timbalan menteri, siapapun boleh lantik saya. Dulu pun saya timbalan ketua menteri dalam PBS. Saya tinggalkan PBS karena untuk rakyat pada ketika itu. Tapi hari ini kita tinggalkan Barisan Nasional, tinggalkan UMNO juga untuk rakyat, bukan untuk kepentingan kroni-kroni yang saya lanjut. Terima kasih, Datuk. Terima kasih. Apa guna, tuan-tuan dan puan-puan? Saya ada keistimewaan.
Sebagai timbalan menteri gaji ribu-ribu. Ada bodyguard, ada driver, ofis besar. Tapi tuan-tuan, apa pada gaji? Apa pada keistimewaan? Kalau rakyat di Beaufort, rakyat di Sabah menderita, buat apa tuan-tuan dan puan-puan? Dalam hukumnya haram bagi orang Islam. Kenapa saya ada keistimewaan? Kenapa rakyat tidak ada keistimewaan? Kita sudah merdeka lebih daripada setengah abad tuan-tuan dan puan-puan. Masih juga jalan raya 8 kaki, listrik selalu blackout, air ini menumpuk belum ada. Coba tuan-tuan tunjuk pada saya, mana jalan raya highway kita di Sabah ini? Tolong tunjuk. Ini bukan menumpuk, ini highway kan? Ini jalan kampung. Ini bukan highway. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Anwar. Dialah yang bertanggung jawab meluluskan jalan raya ini. Tahun 1990. Oleh itu tuan-tuan dan puan-puan, saudara sekalian, itu sebab saya mengambil keputusan. Ada orang bilang Datuk Lajim kena beli. Apalah uang pembangkang. Yang mau beli sekarang ini BN. Bermacam-macam janji mau dikasih. Kalau menang perlu jadi menteri, tak apalah, saya tidak perlu jadi menteri. Yang penting ialah rakyat Sabah, rakyat seluruhnya akan dapat kebahagiaan daripada sebuah kerajaan yang bertanggung jawab. Itu yang kita perlu. Oleh itu saya mau ringkaskan ucapan saya. Yang penting kita akan mendengar ucapan pemimpin kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beritanya dengan Datuk Seri Anwar, semasa saya dalam parlemen, ya kadang-kadang saya jawab, ada juga yang saya singgir sikit. Tapi itu mainan politik teman-teman dan puan. Dan betul, ada orang kata dalam politik ini kawan tidak selama-lama, lawan juga tidak selama-lama. Betul tidak? Sekarang bapak dan bapak, dulu kita lawan, sekarang kita kawan demi untuk rakyat Sabah dan negara Malaysia yang tercinta. Ayo, kalau saya berani meninggalkan keistimewaan, kenapa tidak tuan-tuan dan puan-puan? Boleh. Jadi justru itulah hari ini tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mengisytiharkan. Saya telah mengisytiharkan, sebetulnya kemarin sudah saya isytiharkan bahwa saya telah meletakkan 3 jawatan yang saya pegang. Pertama, Ketua Rakyat. Yang kedua, pengurusi penyelaras Barisan Nasional. Dan yang ketiga ialah MT UMNO, top 10 nomor 8 dalam UMNO, tuan-tuan. Dan yang 2 ini saya reserve. Tunggu dia orang pecat. Sebab Perdana Menteri kata besok dia buat keputusan, ayo pecat tuan-tuan dan puan-puan. Saya terima dengan rela hati dan berjuang. Sudah tentu juga kita telah bersedia Isagi mental dan macam-macam. Kalau mereka boleh aibkan Datuk Seri Anwar, tidak juga mustahil mereka aibkan saya dengan rakan-rakan yang lain. Tapi percayalah tuan-tuan dan puan-puan, sebentar tadi Datuk Seri Anwar telah buat takcir di masjid. Dia kata kita hanya yakin, kita hanya percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuhan saja yang Maha Esa yang akan menentukan masa depan kita. Betul. Saudara-saudari yang saya kasih sekalian, kepada rakyat Beaufort, barangkali sebelum saya mengakhiri ucapan ini saya mohon maaf. Barangkali ada sedikit kesilapan dan kelemahan saya di sana sini selama saya menjadi pemimpin, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi pada saya, kelemahan dan kesilapan yang saya lakukan selama ini, saya belajar daripada kelemahan dan saya belajar daripada kesilapan ini. Insya Allah Tuhan Yang Maha Kuasa, kalau tuan-tuan berikan mandat kepada saya di Beaufort ini, saya akan teruskan perjuangan ini untuk membela masa depan kita di Beaufort ini di bawah pimpinan khususnya yang berhormat Datuk Seri Anwar. Insya Allah kita akan dapat kebaikan. Nanti saya akan cakap pasal 20 perkara dan sebagainya. Biar Datuk Seri yang cakap. Jadi justru itulah
malam ini tuan-tuan dan puan yang dikasih sekian, marilah, jangan takut, jangan bimbang. Kita akan tetap di waktu zaman berjaya, tuan-tuan. Bila berjaya tubuh, ada pepatah orang berjaya, sebelum ayam berkokok, saya masih ingat itu. Sebelum ayam berkokok, sebelum menjelang subuh, bahwa Pakatan Rakyat bukan saja di Sabah, malahan di Kuala Lumpur, di pusat kita akan menang dan menumbuhkan kerajaan. Insyaallah. Kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar adalah kerajaan yang akan memberikan keadilan sesuai dengan parti keadilan, dan bersama-sama dengan rakan-rakan beliau dalam Pakatan Rakyat. Kesian Datuk Anwar. Jadi akhirnya sekali lagi saya mengucapkan terima kasih atas kehadiran saudara dan saudara sekalian. Kalau ada yang kelemahan kami, mungkin makanan tidak cukup, kami mohon maaf. Kami itu sajalah yang terdaya oleh kami. Kami mau makan, kami mau senang. Terima kasih kami tidak mau makan. Kita kurangkan makan sebab kita puasa. Lepas ini kita balik, kita makanlah banyak-banyak. Dan pikir, Siapa belanja? jangan saja makan, tetapi pikir apa yang akan dijelaskan oleh Datuk Seri Anwar sebentar lagi. Potong. Ini kali. Akhirnya tuan-tuan hadirin yang dikasih sekalian, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Datuk Seri dan rakan-rakan pimpinan Pakatan Rakyat yang dapat hadir di peringkat nasional dan juga di peringkat negeri. Mudah-mudahan perjuangan ini akan mendapat manfaat bagi untuk rakyat Sabah. Sebelum kita menjemput yang berhormat Datuk Seri Anwar, marilah kita hidupkan semangat kita, yaitu dengan slogan, yaitu tukar. Ayo tukar, tukar, tukar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.